Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi prometido a abusá di mi i mi a keda na estado. I mi mama a obligá mi pa kasa kuné tòg pa hende no papia malu di nos famia. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Mi nòmber no ta importante. P'esei mes mi ta skondí anónimamente asin'akí tras di un pantaya, pero mi ta bai referí na mi mes komo Tamara. Mi tabata tin tur kos, un promentido ku mundu tabata atmirá, un bida planiá te na e último detayenan i un mama ku tabata biba pa aparensia. Pero tras di e fachada di famia perfèkt tabatin un mònster ku mi no a mira bin i un traishon di sanger ku a kaba di destruí mi kompletamente. Mi relashon ku mi prometido, mi ta bai referí na dje komo Ricardo, tabata parse un kuenta di ada. Nos tabata tin kuater aña huntu i for di e promé dia mi mama a ador'é. Dikon? Pasobra Ricardo tabata e hòmber ideal. Pa e mundu eksterior, Ricardo tabata bini di un bon famia, e tabata tin un bon trabou i un manera di papia ku tabata lanta envidia den e amiganan di mi mama. Pa mi mama, bida tabata un kompetensia di ken ta parse mas felis riba social media i den reunionnan di klup. Tamara, e tabata bisa mi semper, un muhé mester sa di mantené su kas limpi i su nòmber mas limpi ainda. Ami ku Ricardo nos tabata tin nuebe luna komprometí ku otro i e fecha pa nos kasamentu tabata aserkando. Dos luna tabata falta pa e gran dia. Mi tabata kansá i yen di strès. Tur e preparashonnan tabata kaba ku mi pas. Mi tabata sinti komo si fuera mi no tabata planiando mi propio kasamentu, sino un show espektakular pa mi mama. Tur esei tabata kaba di strès mi mas pasobra mayoria bia Ami ku mi mama no tabata riba e mesun liña, di kual al final ta loke mi mama bisa ta terminá na sosodé, paso si no e no ta baha fo'i riba mi lomba te ora e haña su wil. Riba un djasabra anochi, ami ku Ricardo nos a bai un fiesta den un bar di un kolega di Ricardo. Ricardo a pasa buska mi na mi apartamènt kaminda mi ta biba mi so. E dia ei mi tabata kansá ku un dolor di kabes fuerte pa motibu di e reunionnan ku catering i dekorashon. I manera boso por imaginá bosnan, mi mama tabata na e reunionnan ei tambe presente ta duna komando. Na e fiesta den bar mi tabata ke djis sinta, dal mi drinksnan i relahá mi mente. Banda di diesunor di anochi nai, Ricardo a aserká mi. Mi por a mira den su wowo e mirada ei ku mi tabata konosé pa kuater aña kaba. E mirada ku e tabata tin na momento ku e tabata tin gana di ke tin intimidat. Ban mi kas, Tamara, el a susurá den mi orea. El a gara mi na mi sintura di un forma ku a hasi mi sinti mi inkómodo. Mi tin gana pa nos dos so ta huntu riba kama aworakí. El a sigui bisa mi. Mi a wak Ricardo i mi a ning'é suavemente. Mi a bis'é, Ricardo, por fabor, mi ta kansá. E strès di henter e preparashon di kasamentu tin mi ègt hopi kansá. Ademas, mi a traha henter siman tambe, dus ègt mi ta hopi kansá. Mi ke keda akinan un ratu na fiesta, djis skucha e músika i no pensa ègt riba nada. Awe no, mi amor. Ricardo su kara a kambia mesora. Mi a mira un rabia friu pasa den su wowonan. Pero el a smile un smile falsu i fòrsá. Bon, si ta esei bo ke, nos lo hasi esei. Ricardo a respondé. Despues el a disparsé i el a bolbe bèk manera un dies minüt despues ku dos glas di biña, un p'e, un pa mi. El a duna mi esun di mi i a bisa mi, Bebe esaki, lo e yuda bo relahá. Nos a proost i nos a bebe e biña. Mi a bebe tur mi biña i esei ta e último kos ku mi tabata kòrda di e anochi ei. Ora mi a habri mi wowo, e lus di e solo tabata kima mi bista. Mi no tabata den mi kamber na mi kas. Mi tabata den e kamber di Ricardo, riba su kama. Nos kas kaminda lo mi a bai muda pa biba kuné despues di kasamentu. Mi tabata tin un doló di kabes ku tabata parse ku mi selebro tabata bai eksplotá. Pero e doló di mas grandi tabata un otro kaminda. Mi a hala e laken i mi kurpa a bira friu. Mi tabata kompletamente sunú. Mi tabatin marka na mi brasanan i un sensashon di violensha den mi parti íntimo. Ricardo tabata drentando kamber ku un kòpi di kòfi den su man, manera nada no a pasa. Finalmente bo a spierta? El a bisa mi ku un bos normal. Kiko a pasa, Ricardo? Kon mi a yega akinan? Mi no ta kòrda nada despues di e glas di biña ku bo a duna mi ei, mi a puntr'é temblando di miedu. Ami a trese bo akinan. Bo tabata masha relahá mes. El a hari malisiosamente. Hey, si bo a yega te akinana di e video, mi kier a invita bo pa kòrda like, share i subscribe. Danki! I sí, nos a drumi ku otro manera semper nos ta hasi ora bo bin keda serka mi. Mi a sinti un nausea asina fuerte ku mi mester a kore bai baño. Mi a realisá mesora el a drogá mi. El a pone algu den mi glas pasobra mi a bis'é ku nò na e fiesta ku mi no tabata ke tin intimidat kuné. Mi a sali for di baño i mi a enfrent'é. Bo a drogá mi, Ricardo. Bo a abusá di mi! Mi a grit'é i mi tabata yorando desesperadamente. Ricardo a gará mi na mi brasa ku un forsa ku mi no tabata konosé nunka di dje. Basta di drama, Tamara. Nos ta bai kasa den dos luna. Bo ta mi muhé. Kiko bo tabata ke pa mi hasi? Pa mi bai buska un otro muhé afó pasobra abo tin strès? Si mi lo a bai buska un muhé pafó, lo bo a rabia. Awor ku mi ta hasié ku mi propio muhé tambe ta malu? Sea agradesido ku mi no a bai buska un otro muhé. Loke tabata mas tristu ta ku den mi doló mi a kuminsá sinti mi kulpabel pa lokualnan ku Ricardo a bisa mi ei. Mi a pensa, kisas e tin rason. Kisas mi a lag'é un banda pa motibu di tur e preparashonnan di kasamentu. E manipulashon tabata asina fuerte ku mi a keda ketu. Mi a purba di sigui biba, mi a purba di pordon'é den mi mente, pero mi alma tabata sa ku mi tabata drumi ku e enemigu. Tres siman despues di e anochi di fiesta ei, mi kurpa a kuminsá duna señalnan ku mi no por a ignorá. Tur meinta mi tabata batayá kontra e mareonan i un gran gana di saka. Mi tabata sa kaba kiko e tabata nifiká, pero mi tabata tin miedu di e bèrdat. Finalmente un anochi mi a hasi e tèst den mi baño na mi kas, mi so temblando. Ora e dos liñanan kòrá a aparesé, mi a sinti manera e murayanan di baño ei tabata serando mi den e baño ei. E anochi ei mes, riba e dia ku mi a hasi e tèst, Ricardo a bin serka mi na kas. El a drenta i ami tabata sintá na mesa ku e tèst skondí bou di mi mannan. Mesora Ricardo a ripará ku mi tabata straño, temblando i el a puntra mi kiko a pasa mi. Mi kier a skonde e embaraso p'e, pero dor di e miedu ku mi a haña di dje, e promé kos ku mi a pensa ta ku mi mester bis'é e bèrdat. Mi no sa unda mi a saka e kurashi, pero mi a disidí di bis'é numa. Mi a bis'é, Ricardo, mi tin ku bisa bo algu. Mi a bisa ku un bos ku apénas mi por a skucha mi mes. Kiko a pasa, amor? Bo a kumpra e teshunan pa e fiesta di kasamentu finalmente? El a puntra sarkástikamente. Nò, mi ta na estado. Mi a lòs e notisia. E kambio den Ricardo su kara tabata instantáneo. E no a spanta ni e no a pidi pordon. El a lanta, el a bin serka mi i el a gara mi na mi skoudernan ku un forsa ku a pone mi sinti mi chikitu. El a hari un harí di viktoria ku a hasi mi sanger bira friu. Bo ta mira? Ricardo a susurá den mi orea. Awor sí Bo no tin ningun kaminda di bai. Awor sí bo ta di mi pa semper. Si bo tabata tin pensá mes di para e kasamentu pa bo orguyo, lubidá esei. Awor nos tin un motibu mas pa e fiesta di nos kasamentu ta mas grandi ainda. Mi a keda ketu, lagando un lágrima kai riba e tès ku ainda tabata den mi man. Mi tabata sa ku e baby ei tabata e kadena ku lo a mara mi na e hòmber ei pa restu di mi bida. I e no a mira un yu. El a mira un viktoria. E anochi ei mi a realisá ku mi no tabata simplemente su prometida mas. Mi tabata su prizonero ku un bida nobo den mi barika. Su siguiente dia mi a bai kas di mi mama pa papia ku den over kiko a pasa i kiko ta pasando awor aki. Mi tabata tin mester di un brasa, di un refugio. Ounke mi sa kon mi mama ta, pero na e momentunan ei mi a sinti ku un brasa di dje lo por duna mi konsuelo i komo mama e lo komprondé mi. Mi a tuma un kurashi i mi a konta mi mama tur kos. Mi a kont'é di e fiesta, di e droga i di e abuso i di e tèst di embaraso. Mama, mi no por kasa kuné. E hòmber ei a abusá di mi. Mi tin miedu di dje. Mi mama tabata sintá den su sofá, el a pone su kòpi kòfi riba mesa i el a mira mi ku un friu ku a parti mi kurason. Tamara, no sea ridíkulo, mi mama a bisa mi. Ta bo prometido e ta. Hòmbernan tin nan nesesidatnan i kisas el a overdo it un poko, pero bo ta bai kasa kuné tòg. No ta asina èrg manera abo ta pint'é. El a drogá mi, mama! mi a grita. I awor bo ta na estado! mi mama a grita mas fuerte ku mi. Mi mama a sigui bisa ku esei ta mas rason ainda pa mi no para nada. Bo sa kiko hende lo bisa si bo kanselá e kasamentu ei awor aki? Ku bo ta un mama soltera, ku mi nietu ta un bastardo nasé pafó di matrimonio. No señor! Mi no ta bai permití pa bo ruina e nòmber di e famia aki pa un mal entendido den kamber. Mi mama a lanta para i a duna mi e sentensia di mas kruel. El a bisa mi, Si bo no drenta e misa ei djasabra meinta manera boso fecha di kasamentu ta stipulá, lubidá ku bo tin mama. Mi ta preferá di keda sin yu ku biba ku e bèrgwensa ku hende ta papia riba nos pasobra mi yu a sali na estado fuera di matrimonio i riba dje ta mama soltera tambe paso abo no ke sa nada mas di Ricardo. Bo ta drenta e misa ei, bo ta sunchi bo futuro kasá i bo ta biba bo bida di famia perfekto manera nos tur a hasi den e famia aki. Abo no ta bai bira esun ku ta bai daña nòmber di i e prestigio di nos famia. Di awoki pa e dos lunanan ku falta di kasamentu, ni bo barika no ta visibel ainda, ke men no tin niun problema. Despues di e palabranan di mi mama ei, mi a realisá ku mi no tabata un yu p'e. Mi tabata un asesorio Un pida di su dekorashonnan ku e tin den su kas ku no por tin ni un mancha. Dos luna a pasa i e dia di kasamentu a yega. Mi kasamentu ta mi mama a kaba di plania delaster un kos. Tur kos tabata perfekto manera e tabata ke. Ami no tabata tin niun ilushon mas den e kasamentu i muchu ménos den Ricardo. Mainta ora mi tabata bisti mi shimis di kasamentu, mi a mira mi barika den spil i mi a sinti un doló inmenso pa e beibi ku tabata kresiendo den mi, kende su tata ta un violadó i su wela ta un muhé narsisista. Mi mama a drenta den kamber ku e welo i ku un sonrisa, bisando kon bunita mi a keda. E no a mira mi wowonan morto. E a mira solamente e potrèt perfekto ku lo e bai saka pa pone riba su retnan sosial e siguiente dia. Asina mi a kaba e hasi tur e lastu rekesitonan i nos tur a sali pa bai misa. Ora mi a yega misa, miéntras mi tabata tende e klòknan ta zona, pa ami nan tabata zonido manera un sentensia di morto. Mi tata a hiba mi altar. Mi tata ta un hòmber ketu, ku semper a biba bou di e sombra di mi mama. Ora el a mira mi, mi a mira un momentu di duda den su wowonan. Mi tata a nota ku mi tabata tin un bista pagá, ku e brio ku un bruid mester tin tabata falta kompletamente den mi. Tamara, bo ta bon? Mi tata a susurá den mi orea ora nos tabata pará dilanti porta di misa. Mi a habri mi boka pa grita pa kont'é tur kos, pero mi mama tabata einan mesora. Ku un sonrisa falsu pa e fotógrafonan, mi mama a duna mi un smile i el a supuestamente drecha mi belo i den esei el a pèrtè mi brasa duru sin ku hende a nota. Mi mama a bisa mi tata, Klaro ku e ta bon, dushi, solamente e ta nèrvioso. Ta e dia di mas importante di su bida. Asina mi mama a logra interupí mi promé ku mi por a bisa un palabra. Seremonia a tuma lugá i mi a bisa sí i mi a sunchi e hòmber ku a drogá mi i violá mi. Fiesta a bai espektakular segun mi mama. Total ta e a regla tur kos, dus naturalmente e lo opiná asina. Pa ami no tabata tin nada di selebrá. Mi a forsa un komportashon normal henter e dia ei. Mi no ke ni kòrda e dia ei. Den e simannan despues di nos kasamentu, Ricardo a kambia. Di ripiente el a bira e kasá perfekto. E tabata kumpra flor pa mi, e tabata kushiná, e tabata pidi mi pordon konstantemente pa e insidente, komo si fuera tabata un simplemente pleitu di pareha. Tamara, lo mi hasi tur kos pa bo pordoná mi, e tabata ripití tur dia. E tabata bisa konstantemente tambe ku e tabata stima mi i e ta stima nos beibi. Pero mi tabata mira den su wowonan i mi tabata mira solamente e skuridat friu di e anochi aya. Mi tabata tin un miedu inmenso di dje. Kada bes ku e drenta den kamber, mi tabata spanta. Mi kurpa tabata kòrda e violensha, maske mi mente tabata purba di funshoná pa e pas di mi famia. Apesar di mi embaraso i mi malestarnan, mi mama a insistí pa nos bai luna di miel. Un pareha resien kasá mester ta nan so pa nan krea un band fuerte. Asina mi mama a bisa miéntras e tabata yuda mi paketá mi maletanan. Nos a bai un resort isolá na banda di un laman. Aya e maskarada di Ricardo di e kasá arepentí a kai rápidamente. E promé anochi mes Ricardo a eksigí su derechinan di kasá. Mi a yora, mi a tene mi barika i mi a suplik'é pa e laga mi trankil pasobra mi tabata sinti mi mariá. Nos ta kasá, Tamara! Stòp di hunga víktima! Ricardo a bisa mi ku un bos brutu. El a usa su forsa pa bolbe dominá mi. E bia aki no tabata tin droga, tabata ta puro forsa. Miéntras e tabata riba mi, mi tabata keda mira plafòn i mi tabata sinti manera un pòpchi sin bida. Mi tabata prisionero den mi matrimonio, den mi kurpa i den e ekspektativa di mi mama. Ora nos a bolbe bèk, nos a bai bishitá mi mayornan. Mi tata a mira mi i e bia aki mi mama no por a par'é mesora. Tamara, bo ta asina pálida! Kiko ta pasando den bo kas ei? Mi tata a puntra ku un preokupashon real den su bos. Mi a mira mi mama, kende tabata mishi nerviosamente ku su kadena di perla, el a manda mi un mirada di spiertamentu. Ta e kansá di kasamentu ta saliendo tiki tiki, tata. Mi a gaña. Mi a wak otro kaminda paso mi a sinti ku lágrima tabata bai kore na mi kara. Mi a limpia mi wowonan i mi a bisa, Tur kos ta eksaktamente manera mama tabata ke. Perfèkt! Mi tata no a keda manera mashá konvensí ku mi kontesta, pero komo e sa kon mi mama ta, mi ta kere e lo ta pensa ku lo tabata tin mal entendido entre ami ku mi mama pa loke ta trata e gustonan den e kosnan di mi kasamentu. Despues di un ratu, mi mama a yama mi pa bin yud'é ku algu den kushina. Mi a bai direkshon di kushina i mi mama a hala mi un kantu bisa mi ban den kamber. Ora nos a drenta den kamber, mesora mi mama a kuminsá ku su diskurso. El a bisa mi ku tiki tiki mi barika ta bai kuminsá mustra i ku mi tin ku kuminsá bisti paña pa disimulá paso mi no por laga hende sa ku ora mi a kasa mi tabata na estado kaba. Den un par di siman mi tin ku bai duna mi tata e notisia ku mi ta na estado i asina pa tur hende lo kere ku ta na luna di miel mi a keda preñá. I ku pa ora di nasementu nos lo tin ku bai hasi manera e yu a bini mas trempan, dus ku shete luna nai. Mirando ku mi ta na estado kaba, dus lo mi no por bai yega nuebe luna si mi bai duna mi tata e notisia un bes aki denter di un par di siman. Mi a solamente skucha mi mama sin respondé nada i mi a sali for di kamber bai. Mi a bisa Ricardo ku mi tabata kansá i ku mi ke bai mi kas. Nos a yama yo i bai kas. Riba kaminda pa kas mi tabata pensa kon awor mi tabata bibando den un kashi di oro. Mi ta kargando un yu di e hòmber ku mi tin miedu di dje i mi ta keda kontrolá pa un mama ku ta stima su orguyo mas ku su propio yu. Mi bida ta un esena di un potrèt ku nunka lo no mustra e bèrdat. Si bo gusta drama real na Papiamentu aboná awor i bira parti di nos komunidat. Manda bo historia anónimamente esaki ta bo safe space. Nos no ta husga, nos ta nara so. Konfeshon anónimo, e link ta den bio. Mi ta duna bo e bos, mun ta duna bo oido.